Martang yang mahita di bagas rohat tabi. Dame ni Jahoba di bata na sumurung sian saluhut na roha. Ima banggohi ate-ate nang pikirata. Dinalaw manangihon hata ni Tuhata hita. Ali Tuhan Jahoba di bata. Leo mahatami dihami gabe hata hanguduan. Homa na pasahaton akan nariko dihami tu Jahoba amanami. Jala pasahat manak tuhami. Akalomo ni rohani Jahoba na naik sula honon nami. Radido hami manangi hoko Tuhan di bagasan Kristus Yesus Tuhan nami. Amin. Barita nauli dihita dienet sian surat Tuhan halak Hebir bidu 5 ayat 5 1 ayat 10 takas majolo tajaha laos songonido nang Kristus dang ibadah mangaiton sahala situan imalim tudirina debatado nama doktu ibana anakku doho sadariod doho hutubuhon songon nidok nai dinasing malim dohoro di saleleg-lelegna mangihuton horong ni si Melkisedek tagan jolma do peibana dipelehod do akka pangidoanna do hotelekelekna mardongan angguk bolon dohot ilu-ilu tunabui padua honibana sian hamatean jadi ditangihod do ibana gabe malua sian hata hutone ayatik pe anaki ibana diguruhod do pangoloyon marhite sian natinaon nae jala dugripas gabe si horhon haluaon saleleg-leleg na do ibana disude na mangului ibana di guarde batado ibana si tua ni malim mangihuton horong ni si Melkisedek ido sahana marede ita hangudua doa tam goluan do hatam si mege onami asiniro hatami narade bahen bohal nami sai patorang masude horas badihita salutna habigia do suaraku lihat Pak di halak Batak mulu meredet di Kongo raja perhatakan lalu siapa jo ikon Kongo raja perhata jadi dilului ya sadenggan ate tugasna merhua pasahaton lomo ni roha ni nani wakilanna itu kan mulu raja perhata di perburu pasahaton lomo ni roha di perburu mah mulu raja perhata di paranak pasahaton lomo ni roha ni
para anak mak. Jadi dia ada Batak Raja Parhata itu malimna si patolhas akatoda asa saut degan ulauni ima di hata dia ada Batak di Parhataan ada Batak di Paradatonna di hitape namar Kristenon rikok do Raja Parhata di hita marado petuhata mulu naik pasahatotta lomonero hatta tutu hatta tapasatu Raja Parhata do kita asa di hataho nih macam dengan jala yakin do hita Raja Parhata tai nasiak berbagi dua nih kan naboy takas pasahato dai basrata jala tu hatta pe mulu naik pasahato lomoni rohana anong go Raja Parhata na tuita nalau pasahato lomoni rohana tuita alay asing siad pada dato Batak mulu di pada dato Batak dua Raja Parhata na siab dari badot siab dari bon alay yang go di hak Kristenota dinamanada tu hatta hita sadaro Raja Parhata di hubungatta di pakkatayota tutu hatta do pakkatayon di tu hatta tu hita isemai sudah jauh madokon isemai Yesus Kristus si paduai na itotopo debatadui guarri Raja Parhata di hita guarri do malim nabulun situtu jadi malim bulun situtu Imam Besar Agung ate tuhatai do mano toppo ni jala bahasa ikut dipiliti alai do haposan ni rohana do haposan ni rohata Berhua ibadah do mamboto hati-hati di tuatta do rohana jala ibadah do tung mamboto hati-hati ta do rohatta hidup banda ditotop pun anakna na sesadai gabe malim juru bicara di debata tu ita do juru bicara ta tu debata melu Raja Parhata paten Indonesia ada juru bicara itu kan jadi hidup banda marpos di roha ita pasahato tu hatta sudi nasa tangyakta roh ita tibana roham itu adopamu Tuhan di bagasan gorni Yesus Kristus si padua jala si pangudu hami ai dok tu hatta manangise na mangido di bagasan goarru saya na bado saya na calon na do na pindangidona saya na adusan ni debatado ima surukta nomor Tuhan Yesus narong malim si pasahat bebas rohata jala pos ni rohata pasahaton lomoni rohan debatatu ita gudang koy portibion na maragama malim arong malimna arong imam besarna nuay nga onggo imam besar na tonggo pe takku polisi yate adong pe jadi itu ba dong gotong malim per malim jadi onggo imam besar ri ala dia masing nga tuhita ate asing nga imam manang malim ni alaki ba mangatur paragama may mangatur humat tu nasopatu paragama Anggo tu hatta nagabe malim dihita Yesus Kristus dang mangatur paragabaon ni daw. Para de hangulu do tase sadi dosa do dihita. Para de ngolu na baru si hangulu hunot tadi tanon
Parade hahiheotta bolodung mati kita asa masuk kita tu surgoi. Dohot paradehon ngolutta di surga asonangane. Ibadah nama dok lawa tu bandu gijak lawa parade nganan de amu. Gudangi nganan di jabuni damang inna. Agia tung 500 miliar rai siap do besi. Anggo halahar song natolak mabas song ni. Malib ni ala daong hola pasangap-sangap pun deh. Batoko agama mana? Mulong na mga aloy mana sipak ko ni pamati ninda. Anggo malib to daong. Mulong na merdu sa siya kita roy ba tu amay madok. Tuhan, aliamang sesa madu sanai. So na dok na siya silangi aliamang sesa madu sanasida ay lang diat tu sinasida. Nabi nenai mangod di hok kita do asa unang diri masih tu hatta hita ido diulahom malim bulun Imam Besar Agung Tuhan Yesus Kristus di hita hola di hita do marlaku Tuhan Yesus on gabe malim bulun Imam Besar Agung down alaniaha ditotop pod debatado di padomu di diri ni Tuhan Yesus hamalimon niak agama-agama asing na di luar Israel dohot hamalimon na di Israel sendiri di padomu di Tuhan Yesus di Bibelidok hamalimon na di luar hala Israel hamalimon hobbar tu horong ni si Melkisedek dakala Israel si Melkisedek songgo pe Israel si Abrahamu pe adong arok si Melkisedek jala malim Jerusalem manang di Salem bo ibana raja doi dang marga Lewi dang marga Jude alai malim ni dewatana sutimbuli doi nani tanda ni si Abraham tong debatana kata ibira Elionin. Jadi hamalimut siya nakana di luar Israel di padomu tu Tuhan Yesus. Hamalimon na nileon ni Israel ni debatatu ala Israel ima ditiki parhorsikan di gurun Sinai na sida hamalimon ni si Harun ipadomu tu Tuhan Yesus. Hidupan na gabe Imam Besar Agung malim na bulut titutu na tumibo siyan akamalim narong di tanoon. Jadi ko patut do nang bangsa Israel sinuang nang naso bangsa Israel sinuang nak Kristus sinuang ikko nasahot marabar siyaon majalo Tuhan Yesus gabe malim bulun gabe Imam Besar Agung di bagasan nguduna asa tikos paragamanna asa tikos pernguluanna asa tikos tok persauranna asa tikos dohot ari pangapudianna manang masa depanna asa tikos boy dapotas surga sonangan ibana ikonolo jolmai majakot Tuhan Yesus jala udur dohot Tuhan Yesus gabe malim nasud bulun di hadapan ni Jehovah Dewata. Tentu saja ang kalau ni rohan di Dewata si pasahaton di Tuhan Yesus ita ay Dewata na mangudu di ibadah do anak sasadasa anak ni nasud timbuli ibadah do hata ni Dewata nagawe jolma ibadah do panurirang Tidak kolak kata ni batado do na panurirang kata na di surada kondape se di bana. Jala ibadah do todi. Dakola Bibeli mengakui Tuhan Yesus na Yesus hata di debata. Na todi di debata. Do na panurirang si pasahat tata di debata do Al-Quran. Buku Nabadian Islami. Jai halahipe sasitonga mulai tada halahi
Adong malim bulu dialahi ikut tunduk gitu Tuhan Yesus. Songo sudi malim mi Kristen. Songo nak malim song kamion malim buhami tong. Ada yang malim bulu situ tuami. Ikonulu baris manggitu Tuhan Yesus Kristus itu asati kos. Nagai marsalahan. Hamunana inaolongan di bagasan korni tu hatta. Adong ko madokon. Ay wasay kon pola marperantara tu Tuhan horoa. Menanggo langsung inna. Tiki ada batak pecol masomolido. Babasa pola meraja perhata ita ba langsung mah masih aunga tidak. Ate. Ay wadi sile inna syara tu son. Bedak ko masih di pandabok winna. Tawo so ni mulo marhata. Purak tahu kan? Ada sopat sudi bulu ong raja perhata perantara. Sedang nasal binai bay ni asa dengkat do sudi. Mulong muruk dan itu langsung buruk. Dia ong na pau beri mas mulu muruk mulu salah perhataan. Dan itu margar pasi bisudi. Ido gunana adong akka perantara on. Sudah kena marhan lepe ong ko perantara kan? Orang ko Ang dulu nasi ngai itu mulu. Saya langsung song guaron. Lalu ke bertanya, indah tokan itu kan? Wah sekol so langsung tutu. Asa degat sudi hubungan di zolma dohot jauh basi topalang dota. Dohot Elion. Dohot dewa yang maha tinggi itu. Debata nasun timbuli. Na mengangkat si Melkisedek gawe madimma alai di Mazmur di Psalm 120 di totopot Jehovah do Raja Daud gawe balim sian horong ni si Melkisedek alana si Daud dan marga Lewi do ni si Harod do marga Lewi si Daud raja do alai di bagasan diri si Daud na diangkat na ditotopod dewata gabe malim hobar tu horong ni si Melkisedek dak sempurna gobaran ni malim nasun bulun na nangroido si Daud na didok nga di Psalmen 110 jadi digohi mai di bagasan diri di Tuhan Yesus Kristus hidup na sudah kami perjamita badok unak kamu na sanksi manang ragu pasahaton na di rohana tu malimbulu ni tu imam besar agungi Yesus Kristus ay pasti do ikosahati tu Jehovah sito palangit do talo alayang do tu akka suru-suruan di pasatamu tu akka beguatu pangidua muna pasahat majo tu Jehovah molindamu tu akka begui baru kira-kira ulu dora Biguiro tu ada di Tuhan Yesus. Alaya tu ada di Tuhan hatta. Alaya wala di berek. Oh begu sendiri kurang ajar. So na coba orang tu sodin dah kan. Tak tikos sama buat tona tu awinda. Baju enggak. Tak sahab benda tabangi do. Percuma masudi. Ido banna saya disusau hita. Lului hamuma nasi tong. Hasahatan ni hatamuna si pasahaton na tu Jehovah. Lului hamume. Jalan nungai batu dua diri datu hita ima Yesus Kristus hataridan ni rumang ni dewata songon naidok ni buku panurat ni buku Hebron ima anak ni dewata nadi tubuh dewata sendiri dak kita menubuhoni baliasi dak si Maria tapi tadokon ima dati luhun si Maria nagawe geseto di Purwadiro tadokon di hata hapor siatai lau madokon idana runa di tubuh dewata holan perantarana do si Maria jalau tong madokon bahasa ko pola ora ikom mesiubion di si Maria pakai da sarot wa diusi mananggo songone ala bataki de dokon imba putek sia budida kan manak sia tolor ya balungan do lahir tol maunin langsung roina manang songgoteri de songoni
Nangko pala soni langsung dinna. Bahasa kupola bersimaria dinna kan. Alai ma aka suku-suku na somangatu si mai. Bahasa ko pakyan ni dewata tu si Maria dalam naromat tu pakujol mau nate. Bahasa asa hormat tamu kainai. No saya malaya besongon nabi na si Hawa. Perludui. Mulu hormat tamu akainai kan hormat do kajol mau. Mulu halamat dokon itu runi palak ngipak niak kaborua do. Kaina do surgoi na anggo hita dang ba sudung buti dege ya kaina surgoi ni kute alai surgoi di dia do di perbui ni bortian di si Maria ima Tuhan Yesus Kristus ino nama ngodu dang bad dege ino ni surgoi ni dia do di perbui ni bortian di Tuhan si Maria ima perbuina Tuhan Yesus Kristus ima anak iwatana susadai napa tu pau kangu dua dita jadi senana yang mangodu romati bana itu bana diajari tu hatta hita mula martangnya kamu dua banak tulu halak di sidu au jala saina alusanna do na pinangidu muna jaminat deh dang ngomong kosongi nggak terbukti di ngodu ni akan persea na songoni hamuna amang do tamuna inang pahamula teo mai tutu hatta dinaung di patu-patu ita dalan asa saut na tapangido dalam mangudu hita di bagasan hanguduan na sasit tonga kulala si pata do dak tawoto beda ni hanguduat na sasit tonga do beda ni hanguduan ni zolma de portibion zolma portibi do zolma na partodion olo do sipata dak tahilala songo dia perbedaan ni. Anggona perbedaan na terutama na pelik takas molo zolma portivi molo sala zolma tuibana termangamu gui manguhumi dendam alai molo hita na manada Tuhan Yesus nagawe pangihu di Tuhan Yesus na makanguluhon ngodu partodion da Tuhan Yesus molo tu ngape na zolma na salah tu hita mabandazat tu hita tursu tabadala kolong ngiroha ima bedana jadi sanan sugu niroha mabanda sa benci asa gabi sugu rohana gabi ulo mabanda ka kekerasan anggo hita molo sugu roha tebe kalak tabadala do holong ngirohata songo tuata Tuhan Yesus Kristus aidu balgani holong ngirohan tuata holong ngirohan maddo pola do anak nanda sesadai di leon asa orang mau kan porsia di bana jada si Paulus badokon tiru hamu maparrohau ni Tuhan Yesus Kristus ninado dang dirajubi balgani hasangapon nai songo diri di debata anak nanda sesadai bana alai ulu do majakkon gabe berdiri hazol baun asa majalo lea ibana alaya lani haulun nai ibana mai pabaki gabe no tibbo songoni do nak kita molo tai hutop pangala di Tuhan Yesus Kristus tung puape molo tuk sai tung lea hiat pi tai tanon turus tai hutop Tuhan Yesus Kristus yakin mamu gabe hita do tibbo dakkola di benua gijang di tanah peti berita alana udok madihabu sonero itu anido mertua mah si buat dame ay guaron do nasida gugujur kamu mertua mah si buat dame ay guaron nasida anak ni debata tanga dong be hazol maun no tibo sian anak ni debata yakin mahamusi tuata mama masu hita nunga di pajong tuata di hita sada melim nasun bulus citutu jala di bagasa dirina do diriput sude hamalimun narong di tanon
tajak masudia ka zolma paragama na manada madimon asaulo mermeliput Tuhan Yesus ate gudang gubi balata kada ka bermadip bajak kamu alai tutanai be gudang terus dua ajak alai berengin na pangalahon ka Kristenu gudang na leheng ai wade inna do tuau alai sugar sitok kamu lu rame roida jadi mau sitok kita Kristenon taulahon pudan itu hatta di sido betul-betul tarida kita pangihu ni malim bolon manang imam besar agung na pinabakit de bata mangarit pun hamadibon ni sudi agama naongi pertibion dot hamadibon ni Yahudi asadong perantara na pasahato to dan izolma pertibio tutuhani do na pasahato to dan jahu benda sitong tu pertibion taului mahatana nunga dipasahati barhitiak kabuku na badia di hita jala ganuk minggu taratai si anak kabuku na badia di parminggota tuh tama masuk hita marede hita pasu-pasu hatami pasu-pasu hatami sai suat Mauliate ma ali jahuba di bata sito palangi dotano nauk paradi hodi hami malim bolon situtu imam besar agung na mangodiho kami dia dupamu ima Tuhan Yesus Kristus na ulo sampai mate tersilang hehe musisyak kamatiani jalan nungga di surga ibana mangodiho kami pasahatot tuho saluhuna narikok dihami asa leonomi hobar tuhato lapon nami majakko nakasi leoleomi pasahat manang hatam tuhami marhide Tuhan nami Yesus Kristus nagabe hanguluan nami radido hami toktong mangihuton ibana asima roham ali jahoba dinong diaiko dibaiko anakmu Yesus Kristus tong mahami aid gabi anakmu ai ido hajol maun na tumibo sesude ragam ni hajol maun de tanon molo gabe anak kaholongamu hami saluna jala pos maroham ali Tuhan uluan nami doho maniru panguluyon ni Tuhan Yesus Kristus tuho radido habi makokok ngulu nami nau pinasupasu umur di hami asa tu karudeng ganggul ni hajol mau di pertibion jala kalau moni roham masa di tonga-tonga ni hajol maun marulah-ulah kami membuat Tuhan dupamu Tuhan asa pamalumomu sudi zol mana marsahit ala dia kabala na masanwaing pargugoyak kaubat na pinakkena pargugoyak kapaksin naung pinakken yak kadongan asa sudi da sida hipas anggia boy diotapi hararara ni sahid na gudang mabunuh zol maut Tuhan pos doro hadabi deho sari honomu do ngolu ni sudai ruas di huriam do akka parhalarubi asa unang adong nahurangan dia kanariko di partodion nang di pardagingon dak di gudu porti biope dinahurak tama hai mangido Tuhan pasiko matang yang namion ului mahami marhite Yesus Kristus Tuhan nami amin.